And right about now, we dey join this very hour winner of BB Naija 2017, Michael Efe Ejeba, wey plenty people sabi as Efe Money for BBN 3 competition. Oga Efe, we dey hail you o. I dey hail you. And you too much say you join us inside the news this morning. How you dey see the matter on top this COVID-19 for inside Naija, and wetin you go yarn put inside this matter? I say incident wey take the world by storm, na unprecedented turn of events, which e just dey happen. No government understand am. Everybody still dey find ways to take mitigate the effect, the negative effect on the people. So na small small we just dey run am back to back from America down to China and everywhere. So as you reach Naija too, you know how your own case dey be na, na we dey God hand, na im be the matter. Because we no seem to get all the necessary facilities. We no seem to get the proper orientation to let more people know about the thing. So we just thank God. But I still want to give props to the government of Nigeria, especially of Lagos State, for their prompt response to the thing. So we just hope say at the end of the day, everybody go be all right. Okay. So how you see as every day dey on point now? Wey be say everybody just suppose wear face mask, do everything wey dem suppose do to take make sure say the situation e no go out of hand. Yeah, that one sef follow, because from the way wey things dey go, when people no fit stay, dey stay house again, because some people dey chop na daily bread, na based on how dem take make a day, na im dem dey see chop. So you no fit keep people for house continuously for this long. So they gats allow people comot. But the most important thing na say, the way I dey see am na say everything dey your hand. You wash your hands regularly, you no go touch your face, and you go make sure say you dey wear your face mask. That way you fit try reduce the level of chances to catch the virus. So I just hope say those ones go work for us sha. Okay. So how this matter For me, I just dey house dey observe first, make the first soldiers go the war. Make dem go come. Okay, so how you and your guys dem during by this time for even wetin una dey do for entertainment industry and every, how una dey take dey manage the situation by una self during by this time? We dey manage am small small. Thank God for us say the only thing wey affect us na say we no fit perform for public places again. Performance, live performance, so I no know how e go be to the end of the year, but for now, that one don cancel. So we just dey focus on our digital platforms online to take reach out to our fans, release music to our fans online, and dey push am dey go as we fit. Okay. So how you fit advise the government by this time to take handle the situation wella so that the matter no go pass as e be now? So far so good. Now make clarity dey, make we really dey know the truth of how much e dey affect us. Some states, you dey see say the people wey dey isolate dey complain say the isolation center, they no dey give them food, they dey protest. So you know how e dey be. Everything for Nigeria must turn to politics. I just pray say this one, they go just actually handle am with all seriousness and all sincerity, so that we go move on with our life. Nobody wants sick, nobody like the virus. And this time around, e no dey affect only poor people, e dey affect everybody. So we no need to dey play around now. Okay. So wetin you go come tell people in general, every, so that dem go know as dem go take dey go about from your own point of view? I will just advise, always wear your face mask and just try not to touch your face. Reduce contact with people as much as you can. Then dey wash your hands regularly. You no dey wear mask, hand gloves, I say mask. And na just the basic thing wey I fit yarn. Just as much as you fit avoid contact. Then if you know say you dey feel one type of way, just sit down for house so that you fit keep other people safe. Okay. And some people Then you're eating, try drink a lot of water, you know, chop fruits, lick vitamin C, you know, so that your immune system go boost just in case the thing catch you. Okay, some people still dey complain say the Ankara mask, say they no too trust am. How you see that one? Yeah, nobody talk say the mask, the one wey you dey make for house, na medically certified. But the thing wey sure na say e go reduce. Okay. Because those droplets, based on the information wey the droplets, no be say na one Mike Tyson or Tyson Fury or Anthony Joshua, wey be say e dey, no matter how you fight, you must ensure say e enter your body. Na just simple, if in case the thing comot for the person mouth, that small shield go at least no allow you breathe am in, right? And if na you dey cough the cough, at least when you cough am, e go stay inside the the Ankara mask. So e dey help. E dey help because we no fit provide for the whole world or the whole Nigeria the medically certified one. So na the one wey dey we go manage, and e dey work. No be like say you say na e go protect you from coronavirus. You no fit carry that one go dey enter dey find patient for hospital say, "Oh, come, I wan test this one." No. But at least just be within ourselves. If you wear that one, I wear my own. We don reduce the chances of getting the virus. You too much. You talk well. You talk well, well for us, and we understand everything wey you yarn give us this morning. Thank you for your time, Efe Money. You too much. Yeah, dem never finish with me. Thank you.